a scucha e tremendo cancion Danki. Cancion di e bunita stem y tremendo cancion mes. Como nos sin Gislin Grant pa nos conoce un pa nos conoce un poco mas di e cancion kinan e kere mi bunita cancion mes. Vooral pa awe djaluna cu ta un rato pa cuminsa poco poco, un rato pa gradici, un rato pa simpelmente bisa danki. Gislin con ta? Bon tardi! Pa mi ta un placer atrobe bo ta cu bo. Den Cool FM, bo espacio, super super danki. Danki na bo tambe sigur pa e cancion ki, bunita bunita, zuiver zuiver mes in den otro. Conta mi con a yega na e concepto pa cu danki en todo caso. Si, e cancion akinan ta simplemente un dia cu mi cabes tabata full yen, like full yen, pensando di haci algo, pero den full un otro pensamento, direccion, anto all of a sudden I was like, Yamele danki. Ban ban yam'e danki. Like, anto m'a cuminsa canta eigenlijk na mi cas. M'a cuminsa canta e coro, m'a cuminsa canta e coro, anto el a get stuck. Paso mañan m'a keda canta un coro. Anto asina ey mi a, m'a bin den contacto cu Luigi Cortez. Anto esey tabata e persona at the right place, right time. Anto e ora, ora cu el a scuch'e, el a bisa, Gislene, bo sa, e coro ta e cantica. Anto el a yuda mi. Anto hunto e ora nos a pone mas lyrics na e cancion. Anto asina ey e cancion a bin. Tremendo. E ta simplemente bisa danki. Tremendo, tremendo. Y mi ta kere den e temporada aki nan net prome cu bo drenta tambe, nan a menciona tambe riba conflicto nan cu tin global, si bo djis tira un visto rato riba locual ta pasando rond di nos. E nos riba un isla chikito asina ki nan, nos tin cu bisa danki. Mi mi ta kere cu leu a leu eigenlijk bo tin di bisa danki. Sí, e ta, kiko ta pasa ta bo ta bo bida dia ta bai, aña ta bai. Bo ta bai den un, kon bo ta bisa, un agenda automatis. Anto tur kos ku bo tin, bo ta take for granted tin ora. Bida, salud, bo famia, pasobra tur kos bo tin. Pero at the end of the day no ta tur hende tin loke ku anos tin. No ta tur hende tin e privilegionan por ta ku bo sa òf bo por ta bo ta wak un otro anto bo ta bisa ai su bida ta perfecto whatever pero si bo just wak un rato kiko bo mes tin anto bo ta kuminsá bisa hey danki pasobra ku mi tin hopi pa gradisí esei ta loke ku e ta. Exactamente, exactamente. Mi ta kere awor kina mas ku nunka bo sinta djis un rato konflikto chikito ku nos tin rònt di otro kere mi ta kosnan. Masha chikito mes compara cu locual cu ta pasa dus tremendo mes e cancion ami ta bisa e ta el a sali at the right time el a sali e momento perfecto pa asina ki nan por cuminsa pa tur hende por cuminsa reflexiona un poco tambe riba esaki. Exactamente y mane bo ta bisa ta un cantica mane pa riba un bo sa un mainta bo ta lanta bo ta yama danki mane bo caba di bisa riba un djaluna bo ta yama danki dus pa bo cuminsa set the pace set the tone. Anto, tur ora mi ta bisa, ora bo tin un kurason agradesido, e ta un magneet ku ta atraé mas bendishonnan. Sí, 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 Esei sí, ta loke sí. ku e ta. Naturalmente. Esei ta loke ku e ta. Naturalmente. Isley, mi ta suponé ku bo sa e pregunta kaba, kiko mas tin p'e aña? Ke mi ke men, atrobe, e kansion kinan tal tremendo, pero hopi ta bo fanátiko nan e wara, nos ke tende mas! Nos ke tende mas di bo! Sí, tin hende ya kaba ta puntra, bo sa kiko? A dura mi asina hopi. Pero asina ku mi a dal e stap, portanan, otro portanan ta kuminsá habri. Anto indeed tin un otro kansion na kaminda, pero mi ta bai warda un tiki sí, mi mester bisa. Pero promé ku e aña aki lo bai tin un otro, sigur sigur lo bai tin un otro, di kual mi ta super excited y very thankful for it as well. Kon ta ku produkshonnan di Pasko? Esaki ta eigenlijk algu ku tur artista ku bo sa kuminsá ku tin e kapasidat pa trese algu bunita pa lokual ku ta Pasko. Mi ta puntra, ya ku pa añanan kaba nos ta wak ku eigenlijk e kantidat di kanshonnan ku ta relatá riba Pasko a basikamente bira non-existent. Sí. E ta e ta algu, e ta algu. Sí. Mi tabata hasi hopi antes, mi no ta gaña. Mi tabata tin, mi tabata tin barios antes ku mi tabata saka. E ta un temporada kortiko, no? Anto esei ta, esei ta e ko. Pero ban wak si algo por bin pa december. Bo sa nunca. Sí. Sí, sí, sí. Gisley, mi ta imagina ku e kansion ki nan lo ta available riba YouTube, entre otro esan ku lo ke skuch'el e normal tambe. Kiko ta e plan pa ku esaki? Ta bai clip tambe? Sí, nos tin un, mi ta bai manda bo, nos tin un video lyrics ku nos a traha ku nele, ok? Ku tòg E YouTube channel ta na caminda. Mi no a verwacht. Ai, ai, Mi no ai. a verwacht esey, pero tur hende cuminsa puntra p'e. Dus e ora um, e, e media team ku ta yudando mi, um, nan di, oké, oké, oké. Esaki ta den action plan, dus esaki ta algo ku lo bai pasa. Anto promé mi ta manera, pero un YouTube channel ta un kos, un kantika so mi tin. Dus, um, pero, pero, asina e lo, es, e lo sigui krese. Otro kosnan tambe mi por hasi ariba e YouTube channel. Pasobra mi ta un hende very inspirational. Dus bo sa bo por hasi um, Hopi. gewoon, sí. Oye, ta hopi como hasi ariba. Sí, dus esei, esei por ta, esei lo ta un nice idea ku por kuminsá kuné. Um, pero sí, e YouTube channel ta na kanin, kaminda, pero ariba Facebook mi ta share awor aki e ta ariba e plataforma ei. Tremendo. Um, i p'esei tambe mi ta bayendo sierto radionan ku asina nan tambe por hañ'é, anto ku nan por tok'é tambe. Excelente. Gislin, danki pa join nos en todo caso. Nos lo keda pendiente pa mas tambe cu tin pa locual ta Gislin grandi akinan. Super danki. Y contento di por a comparti e cancion kinan cu ora por completo tambe sigur sigur. Super super danki. Un biaha mas contento y mi kier a echt gradici Luigi Cortes pa por a yuda mi cu esaki, produci'e. Y y tambe Aruba pasobra e reaccion tabata hopi bunita. Tremendo, Mi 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 no por gaña, e reaccion tabata bunita. Tremendo, tremendo. Contento di tende esey Isley. Nos lo keda pendiente. Kinan ta bo cas? O mesa. Danki, mi sa, mi sa. Danki, hopi danki. Ay, doshi amo, tremendo. Ok. Danki, feliz tarde. Super danki. Eso, esey ta Isley no ta cu nos. Pa tene caba di mas ta caminda YouTube channel completo. Ah, si, si, esey ta importante hoy en dia.